Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Zapraszam do krótkiego kursu przygotowania klasycznego ciasta na pierogi. Takie ciasto moja babcia przygotowywała na pierogi ruskie. Mąkę przesiewam na stolnicę i formuję kopiec. Na czubku kopca robię wgłębienie i wlewam ciepłą wodę z dodatkiem soli. Cały czas stopniowo zagniatam ciasto i zagarniam mąkę z boków do środka. Wyrabianie takiego ciasta musi potrwać długo, przynajmniej 10 minut. Nie jest ono bardzo elastyczne. Do wałkowania trzeba podsypywać je mąką. Wałkować oczywiście należy jak najcieniej, a zaletą klasycznego ciasta na pierogi jest to, że po rozwałkowaniu zachowuje nadany mu kształt. W cieście wykrawam filiżanką kółka. Kółko obracam na drugą stronę, żeby kleić je od tej bardziej wilgotnej. Nakładam farsz i rozpoczynam sklejanie. Palce najlepiej obtoczyć w mące. Życzę powodzenia w klejeniu domowych pierogów. Zapraszam po więcej przepisów kulinarnych i porad na pozytywnakuchnia.pl. I oczywiście życzę smacznego.